Pesta Gotilon Panenan HKBP Pekanbaru 2021. Dalam Kamus Batak Toba Indonesia, Gotilon berarti musim menuai atau masa panen. Gotilon berawal dari tradisi Yahudi akan pesta Hari Raya Pondok Daun atau pesta hari pengumpulan hasil panen. Pesta ini dimaknai sebagai ungkapan syukur atas berkat dan kasih karunia Tuhan yang senantiasa memelihara kehidupan umatnya. Pada acara ini, salah satu unsur yang penting untuk dilaksanakan adalah dengan membawa persembahan atau silua berupa hasil panen pertama atau buah sulung dari hasil pekerjaan yang dilakukan. Persembahan itu dibawa ke dalam pelataran Bait Allah sebagai pertanda kehadiran Allah di dunia. Dasar teologis membawa persembahan atau silua ke hadapan Allah adalah mengingat umat Israel yang berada di situasi yang penuh kesulitan karena perbudakan di Mesir. Akhirnya Allah bertindak untuk menyelamatkan mereka dan membawa ke tanah perjanjian yang penuh dengan susu, madu, dan tanah yang subur. Namun mereka diingatkan, apabila engkau telah masuk ke negeri yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu, menjadi milik pusakamu, dan engkau telah mendudukinya dan diam di sana, maka haruslah engkau membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau kumpulkan dari tanahmu, yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu, dan haruslah engkau menaruhnya dalam bakul. Kemudian pergi ke tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana. Pesta Gotilon yang dilaksanakan HKBP Pekanbaru juga adalah kesadaran akan berbagai pemberian yang baik dan anugerah yang sempurna yang semata-mata bersumber dari Tuhan. Tuhan tidak pernah menghambati berkat yang dicurahkan bagi manusia. Cahaya sinar pagi di ufuk timur, hujan dan panas yang datang silih berganti, dan banyak lagi yang telah dan masih akan diberikannya kepada kita. Dengan dasar itulah, kita disadarkan untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Di dalam iman Kristen, persembahan adalah wujud atau ekspresi dari hati yang bersyukur atas kasih Allah yang melimpah. Adapun persembahan yang kita bawa kepada Tuhan sebagai persembahan atau silua tidak lagi melulu hasil panen dari tanah, sebagai makna persembahan zaman dahulu yang hidup sebagai masyarakat agraris atau pertanian. Pada masa kini telah terjadi pergeseran demografi dan wilayah pekerjaan, dari desa menjadi semikota hingga kota besar atau modern. Mereka tidak lagi bersandar pada pertanian atau perkebunan saja, juga pada dunia jasa dan industri. Itu sebabnya persembahan atau silua tidak lagi berfokuskan pada hasil pertanian dan perkebunan, tapi telah berubah dengan mempersembahkan benda, barang, atau uang. Umumnya masyarakat di perkotaan mempersembahkan uang sebagai silua. Pesta Gotilon kali ini menjadi kesempatan bagi kita mengucap syukur kepada Tuhan atas penyertaannya dalam perjalanan hidup kita melewati masa-masa pandemi COVID-19. Tahun 2021 telah ditetapkan sebagai tahun pemberdayaan oleh Gereja HKBP. Kita menetapkan perayaan ini pada 31 Oktober bertepatan dengan perayaan reformasi. Semangat reformasi pembaruan dalam rangka pemberdayaan semua warga jemaat di semua lini pelayanan dan persekutuan ini kiranya menjadi spirit yang mengingatkan kita bahwa kita harus terus berbenah menyongsong hari depan yang penuh harapan dan kelepasan. Gereja yang diperbaharui adalah gereja yang terus-menerus memperbaharui dirinya. Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Tuhanlah yang memberikan hari, waktu, matahari, hujan, dan kesempatan untuk menjadikan segala sesuatu sesuai dengan kehendak-Nya. Tuhan memberikan kemampuan atau talenta bagi manusia untuk memenuhi segala kehidupannya. Walaupun pada akhirnya Tuhanlah yang menjadikannya.
sesuai dengan nyanyian buku Ende nomor 373, Mangula Hita Jolma.
Oras marita saluhuna, tapuji matuhata, maride mehita sian buku ede nomor 570 alu, sian ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, nato mapalangit dohot tanoon. Amin. Aina mangulu dohata ni debata, jala margugo mangula, jala tumajom sian sadok podang sidua baba, jala monarusi doi rasi rasa disirang posa dohot todi, akaring ring pedok dohot utok, jala panguhum doi di parrohaun, dohot di pikiran niroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martanyang mahita, ali Tuhan debata amanami perdengkan basa na sumurung, na marpungu dohami dison, mangido tuho sian nasa rohanami, say tabay ma hapor siyaon nami, jala pargugoy hami, asa tarolawon hami parangin na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami, say ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik perjolo sahatu patik pasapuluhon. Songonom ma didok disi. Patik perjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumarmum, manang ahan na di banua gijang, dohok na di banua tongaon, ro na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabi si sobaon, manang sioloan. Patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Pawaton,
Ingot hamu apa badiahon ari minggui, di naunomari ma ulah hamu nasa si ulaunmu, alai anggo ari papitu honi, ari parada di Jahoba di Batam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Aidi naunomari do ditop pada bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papitu honi, dibahini do ubahin na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradan nai jala di parbadiai. Palimahon, ikon pasangopo mudo natorasmu, asa martua ho, jala leling mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Panopon unang ho mamunu. Papituhon unang ho mangalakuk. Pawaluhon unang ho manako. Pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasututu maraloho donga jolma. Pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bihar padok ni debata taringot tupatik naksapului, odo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparniak kana sogoro hadiau. Alai asidoro hakku diak kana maribu-ribu, akkana marholong ni roh hadiau, naso mangalao si patiki. Atong rak mangidogo ko mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mari dimaita. Tato potima dosata tuadopan nibata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadibanua gijang. Pargogo na suatu dosan. Perdenggan basa doho. Jala ro di saliling ni leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ali Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosa. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamemulak ni parjahati tumadikot dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapa madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Epistel turpuk di mingguta sadarion ima natar surat di pesalmen 110 sia mamuka sian ayat sia 1 ayat 10 onom tajahama marsika sori marhite-hite aha tarpabottor do doli-doli lakana molo dipahobbar-hobbar tuhatam. Saya hului doho sian nasa rohaku, unang tuwa saulilu sian akaton. Nunga hupajop hatami di bagasan rohaku, asa unang mardosa ahu tuho. Pinuji maho ale Jehovah, saya podahon matuau akka aturanmi. Nunga dipajojor akka bibirhon sude uhum, akka naruar sian pamangami. Hisa ado rohaku midadarani akka panidangionmu, asa mida nasa hamrau. Sai papikir-pikirokku do, akka paretam, jala sai berengokku do, akka bogasmi. Saya hahila sodo akka aturanmi, dan tagamon halupahonokku hatana. Ido sahakna, martua mahalak nantu bangihun hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Mari demaita. Taha tidakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon idong atas saha porsiaon di sedok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, nato mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai,
Imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabe siat tondi porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, natumaun na birnit, di panguhuman ni silatus, namate terpazal do ibana di hau pinor silang, natuat tuba nuatoru, dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pa memulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohok namate. Au porsea ditondi probadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Horas madihita salhutna, tabigema tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di minggu sadarion, minggu pa 20 hodung Trinitatis, tanggal 10 Oktober tahun 2020 sada, topik tua ni halak nama nangihon hatani debata, bagian awar ta umum. Ruas napidda. Mamuka minggu sadarion 10 Oktober tahun 2020 sada nunga pidda huria keluarga OB Purba inatai erbor silalahi rap dohot 2 dak danak sada bawa sada boru nasian jalan belimbing sektor Wonorejo pidda Tuha KBP Sri Moria Palas. Napaduahon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion 10 Oktober 2020 sada nunga gabe ruas ni huria HKBP Pekanbaruan ima keluarga Rizky Arianto Napitupulu inatai Eva Yohana Boru Manurung pida sian HKBP Pardamaian Resort Pardamaian maringana di Jalan Ikhlas Gang Damai Antarika Bukit Barisan sektor Pengayoman. Namangihut suara koinonia. Pakobasion. Pendeta Bakti J. Situmorang, MTH Marjamita di HKBP Harapan Jaya pukul 10.06 WIB. Pendeta Rita H. Simanjuntak STH Marjamita di HKBP Tampan pukul 10 WIB. Bibel Fro Mas Rio Sinaga Marjamita di GKP Air Kulim pukul 10 WIB. Napaduahon situa pensiun. Di bagasan minggu sadarion 10 Oktober tahun 2020 sada di parmingguon pukul 10 sada WIB di Patupado acara Purna Bakti Situa Tu Amata Situa Hot Batahan Robert Tampubolon sian sektor rintis papungu pelea dohita tujolo songon dalata madok mauliata tu debata songon ni di pakobasion ni amata situa na pensiun di HKBP Pekanbaruan. Duksidung acara minggu di Patu Pahuriado acara Ramatama Marsi Panganon di Sepogodang tu situa na pensiun situa HR Tapubolo dohot keluarga dohot situa Sitorus dohot keluarga akan nama dohoti partamuyoni situa na pensiun dohot keluarga parhaladu dohot dewan utusan guru sekolah minggu dohot pendidikan agama Kristen
utusan seksi, badan audit, badan usaha, dohot panitia pembangunan, utusan ruas yang sektor situana pensiun, ima sektor pituangi dohot sektor rintis, utusan ni ruas nasian 10 sada sektor, utusan sa situana pensiun, utusan punguan kur. Na patuluhon PHD INA HKBP Pekanbaru. Di hari Selasa tanggal 10 Oktober tahun 2020 sada, di Patupado PHD INA HKBP Pekanbaru, ingana di ruangan konsistori gereja, masuk pukul 10.05 WIB, Rapriama Sude INA Madohoti PHDI. Napa paton pangojak konon. Di hari Minggu tanggal 24 Oktober tahun 2020 sada, Padita Ratna Pardede STH diojakon di HKBP Dame Resort Dame Duri. Nama ngihut seksi lansia. Ruas Nihuria nama Jalo Ulos naung marumur 75 tahun tugijang. Manang natubu tahun 1945. Sahatu natubu tanggal 31 Oktober 1946. Di pasahat mai di pesta gotilon dohot reformasi imana di hari Minggu tanggal 31 Oktober tahun 2020 sada di Parmingguon pukul 10 sada WIB. Nama Jalo Ulos di Minggu pesta gotiloni torokna 20 sada halak, boima tabereng di stensilan manang warta nadong di hitabe. Napapituhon panitia pembangunan. Saat ini sedang berlangsung pengecatan dinding dan plafon gereja kita. Panitia pembangunan mengharapkan partisipasi jemaat berupa sumbangan. 1. Materi atau dana dapat mentransfer ke rekening Giro HKBP Pekanbaru Bank Mandiri dengan nomor rekening 1080090026056. Napa duahon bahan cat. Untuk dinding jotun dengan kode seri S0502R505. Untuk plafon Dulux Pentalait Ceiling White Supermat dengan kode 107. Jemaat yang ingin memberikan sumbangan cat dapat menghubungi Ketua Pembangunan Gereja kita, yaitu Amang Insinyur RH Siahaan dengan nomor handphone 081365921262. Di hari Minggu tanggal 24 Oktober tahun 2020 sada, Papung Pelean tu Pembangunan Duhita. Ulang tahun. Tusude ruas Nihuria, nama ulang tahun Ari Hatu Tubu, dohot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbogason, sia tanggal 10 pitu, satu tanggal 20 Oktober tahun 2020 sada, parhalado rap dohot Huria HKBP Pekanbaru Pasahaton, selamat ulang tahun. Hata ni debata nasian pesalmen 130 sia ayat 10. Madok mauliate ma'au tuho, ala ni surung ni pabahenmu diau, na sumurung do akka jari-jadianmu, jala tak kasih tudoi ditada rohaku. Dia karuasta natongo di bagasan parsahiton, napea di tonga-tonga di bagas nabe, manang di rumah sakit, tok-tong mata tangiakon, satibu sahat hama malum ni sahit diakka ruasta natongon. Marsahit. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni ruhat huriata di Minggu sadarion. Mauliate madituhata, mauliate mandita saluhutna. Horas. Mare demaita.
Ameni di batana sungurung sian saluhut na roha iman mga ramoti ak kaate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi kita saluhutna. Selamat hari Minggu amanginang dohot kita sudina pungu di bagas joroon. Hata di bata di kita di Minggu Tasadarion Dienet siang Evangelium Lukas bidu 10 sada ayat 27 ro di ayat 20 walu songonoma tersurat bisi dina makatahon hatai ibana di pagugo sada parupuan sia tonga-tongani natoropi masuarana ninna mamaddo ibana martua mana tumubuhon jalana pabagot ho alai dinna ibana ma martua ma akana ubg hatani debata jalana upeopsa ima sahakna molo disukun sahala Yahudi amanginang ahado bona manang dasor ni haporsiaon nasida maka porsia Tuhan debata dohonon nasida ma oddo ima panangi honon jala ido natajaha di 5 Musa biddu onom manang kitab ulangan didok disi tangihon ma ali Israel sema Israel anggo Jahuba di batatai Jahuba sasadasado alani ikon haholongammu Tuhan Jahuba di batam sian nasa roham sian nasa ati-atem doh sian nasa gugum jala tu akan atoras didok ikon ajar honommu itu akan anak kommu mololaho mardalad-dalani manang mian di jabu ikon ajar honommu itu akai nak kommu jala taring otammui mulu nang laho modum nang dung hehe muse jadi panangi honod dok asa di dia pe halak Yahudi tung soboi be bana marnida holip parnidaan na sude alayang go parbinegian na alanung ngari tangi honi mana ingoton namai manang di dia pe bana tahun 1942 wasa boy bertahan sahalak Yahudi di pembantaian ni Hitler di kem konsentrasi herana di luas debata bangsoi buse mangulu mulak mangulu boy manahan halak Yahudi memang ala tangi nasida dia kapoda nasian natorasena marasing doi abang doho inang sian halak Junani sian halak gorik molo halak gorik sugari disukun halak gorik dia do landasan ni aporseomuna dohonon na do seeing is believing ido asa ido si Thomas taku haporsiai pawanong hehe bana saliling sohujama tangan nai ujuk-jukon jerikon tu adoranai pabuan nong heaiwana itulang jala mate tampor siau jadi kalau halak Junani marujadu nasi dia tu parnidaan pamerengan ya ala nido sudita payhutihut akabangunan ni halak Junani luar biasa simetrisna luar biasa dengganna ulina Allah berdasar pamerengan pernidaan dia mana denggan dia mana uli dia mana presisi dia mana simetris ima pakka porsion halak Junani HP di Yesus di son titik di pat orang imana tu hataon tu akana torop do tu akasisianna martua mahala na tu mangion hatani di bata martua mahala na UBG hatani di bata ale dada holani jala na upeopsa labatanna
nama meop gomos di bagasan nguluna hata ni di mata na mangulaho ni mamikir-mikiri jala dihapurluhon di mana hata di bata gawi hanguluan di mana ai hata di bata do mual ni pangatusion hata di bata do mual ni habisuhon hata di bata do alus tu nasa sukun di kita di bagasan mulut tau gara di do tuhat Yesus hata ni batado sa sitong na hanguluat na tutu dada mangulu jol masyan roti sabing alay siyan nasa hata na ruar siyan pamangan ni Tuhan Jehovah ido hanguluan na tutu jadi nuaing ditransformasi di pai baru Tuhan Yesus ma pangatusian ni halak Yahudi halak Junani nang dohot kita nuaing mulai sukun halak bata ahado dasor ni pakkapor syaot tadi Tuhan Yesus ahado ojahatta beriman basokon halak mata ita do honot tado ata guru roh hasisian banahu parrohahon do nahu payutihu do asa huat tusin waing molo malope parhata ibana di payutihu ibana diapil ibana dihapor luhon ningom ma lu bisiani ahamo se tu halak batak marguru do tuaka nani idana tuaka nani dia lupanna alani mamang do inang napai baru hon pangatusion do pada tapat tamon sona kasih hutut Tuhan Yesus babua macarikot do manangi hon hatani di bata alai sahat tu na upeopsa manang mangulahoni tiba gasa guluta ido asa ido apostol Jakobus halak na manangion hata di bata aledang mangulaho sasarupa me itu halak na lau tu sorminan di paida-ida rupana di si ale satu kinari lau me mana dungidang diingo berupanai sahalak na manangion hata di bata aledang diulahon sarupa me halak naoto ina Tuhan Yesus di evangelium ni Matius halak na pajongjong bagas na di atas ujahan ni rihit dungi Roma haba-haba Roma alugo manodong bagasi dungi marongso ma bagasi dangarong beter taday nganan ima halak na oto halak na manangi ho sabing aledang oro ibana berusaha sahat tu na mangulahon menerapkan di bagasan nguluna si ganupari jala itu apostol Jakobus salinari unang mahita sokon halak na liban alay halak Kristen gir-gir may mana mananginangi alay bakol may mana makatay bakol may mana tarimas setiap orang Kristen cepat untuk mendengar tapi lambat untuk berkata-kata lambat pula untuk marah jadi mananginangi odo sa sitong nama saya perlu mulo kahilala amang inang di pardalanan ngulu taon gudang na tebigi gudang na tatangihon akapuda nauli akasaksian akahata na patuguhon mungkin sian hata di batabe gari ada gudang guna so taatusi satu nuaing gari ro nuaing tuhat da Yesus patorang torak kutu hita adonggo na subui tong atusatta ala niya ala memang rasio taon akal budi taon nga dicemari nga badabuon tu bagasan dosa alay manangi se naulu manangihon jala upeop hata di bata ala kilo na mertua di doktu hata Yesus ahadu hatua uni manginang hatua uni ima sonang ni roha sonang hata ni bukit detai pasu-pasu na gudang ima roha na sonang mulubui ba mangula-ulaon mulubui ba marlas di roha harap keluarga mulubui ba dengan memikiri kepertikian yang rodoh merencanakan masa depan ternyata hatuaon dang alani arta dang alani jabatan dang alani hasangapon bahkan dang alani hagabion soong hidupnya halak bataki ay gudang gua halak nagabi alay mangi hutusia kasusang namoray bana alay tonggo akagu parukilon idu asahya sahalak naposo namorajong Roma dapat to Yesus borngin guru namora doon sa halak na poso oma pengusaha sukses
muda, pengusaha muda na sukses. Gurang aka tibalan na gurang go emena do artana sudi. Bilo ibana sonang maho todiku ay go artam terjamin masa depan. Ale tonggo adong laorohana. Buado tutu. Hado asa dapotan au dan ngulu na tutu si tutu. Isuku di mana guru. Hado si patu paku asa diau hanguluan na seliling-liling na. Roma Yesus mangalusi. Atong raduti mapatik ni di bata. Bah, ay ngasian si hete-hete kurun. Kuboto jala raduti patik ni di bata. Ngatam matau siya ni. Patik ni di bata. Ninna naposo namoray kan. May do Yesus siya. Atong molo songoni gadis maartami. Leom may tuwak ka na pugusin na. Ting! Tor marpikir marpitor mana mikiri hata sakka baba siya tuhat pa. Bah, huga di sartak kusude. Huliat tuwak ka na pugos. Buhado terjadi ni. Alu jauh papungu-pungu ni. Lau memang hokom. Dan kapikiran ni mana. So ni mana kita hasol manom. Si bata taida halak na sangap na mora. Daung gawe alai ihut tu siak kahamaolon. Di dia do hatua ni. Ai suku-suku di kita. Jadi ditiki mangajari tu kata Yesus di pa malumi mana salah nangu di jolo turpuk tahun. Di patu pakat tanda tadai mujizati asa haru persen yang jol mai sudi. Di patu pa ma halongangani. Alai Roma halak Yahudi do saduse. Na dipakai mana do waso ni si polisi. Pangulu ni si polisi lao palahon akatod dinahudari na. Gabi dituhas na sida Tuhan Yesus memakai waso ni si polis lao patupahon akahalongangan. Ngana uli, ngana denggan di patu-patu hatta. Tonggo pe gudang halak na so setuju. Jadi ada yang pada poton di mana asa masalah. Asa bui diuhum, dibunuh Tuhan Yesus. Alai gudang gua halak napai hutihut pangajarion do akan anidok ni Tuhan Yesus. Kebito puba marsuara sahalak parupuan didok di bagasan turupuk taun. Martua maina na tumubuhoko jalan apa bagot ho. Lapatan na tua nai ina parupuan na dipakai bata portian na gabe tubuh ho. Martua nai na torasmu ala maloho ala sangap ho jalan markuaso hatami. Totu mulo tabayak kon sahalak perempuan na barani di tonga-tongannya kana toropi ipe habarannya luar biasa di bana topu marsuara ibang alai longang ibana huhu mau lihat rohana dakke ada peni beki ibana pangajari na songoni idu asa gebe topu ruar hata na koras songoni jala hata pamujion sian ibana maka mulo tehon pasu-pasu nani ide dan wain abu namang do inang idu asa dipengok Tuhan Yesus dang nasalah na ido ni parupuan ni mertua mana toras bolo boy diajari anak konna bolo boy di pagodang-godang ditangyakon jala boy hobar tu akka ajar do poda na siya Tuhan ni akka anak ko ni bagudang manang di dia penasida nuay maringanan ingoton na kapoda na heani memehon na toras na mertua mana toras songoy dangarong nasalah di si jalai kolas durhatta songon na toras dang itongot tay songo buban lau pa gudang-gudang yanakon napi nasahat di bata tu hita alai adong gope nau marga idok Tuhan Yesus nau marga hatu aon na tu situ ima martua mahala na ubg hata di bata jalan na oppiopsa lapatan niya mang inang dohonot tama gabe kurang argado sudia kapasu-pasu di bata na pinalumehon di bata tu hita asa ngapon hamoraon hagawion molo sosikopi ala panangi honotta do pangau honotta di hata di bata gawe kurang argado hamalon keterampilan do sudia kana pinasahan di bata tu hita molo sopadohot hata di bata ala ni ima si dohono di tonga-tonga manginang songon ruas di huria hita songon
halak Kristen Batak kita lam takas mahita makaguluhon hatani di bata manangihon hatani di bata rap mahita natoras doh yanak kodo sudiyang kota keluarga mangguruhon hatani di bata tungadong penamol terzalo hita hatani di bata ala ima hatani di bata namar gugus itu tu mangalehon apul-apul di hita mangalehon panosoion dohot akka hamoraon na subuhi atusat tanwaing hamoraon lapatan na hamoraon di partodion mulai do tuata Yesus mertua mahala na pugus todi dada alani hapuguson na gabi mertua sasahalak alai ala makilalai bana dangbuy bana mangulu molo sosian asin rohani di bata mertua mahala na mauas malemi da hati gorang ay si pabusuro doi bana ido halak na mertua magari ada halak na pinaburu-buru ni halak ala ni hati gorang ay ido makorhotui bana habengeton bui bana manahan lahu manuruson perdalanan nguluna hata ni di bata ada tutusi peopotta jala ido no marga argado tarobbo alai marga do hata ni di bata argado nama jami tahuni gari ada alai marga do hata ni di bata na jami tahunna jadi dang mada bunang tuata Yesus tu kultus individu sarupa do sokoni yao barani mandokon unang bere kamu ise marzami tadi son alai hata ni di bata na jami tahun nai namar gurasa di bagasan rohatta marpakorhon di bagasan ngulu sigan upari ido si peopotta tutu memang taida lu si parzami tai alai na marga siani hata ni di matado jadi unang salfok apa ginang unang salah fokus unang roh halak tu permingguan ala adong maksud nasik memang roh kita kudul kita dison ala tahilala odo dalatta martangiang pajupang marsaor doh Tuhani belumubi manangiwon hatani di bata molo idok tu hatta Yesus martua mahala na ubege hatani di bata ale dada holani dohot na upeopsa na martapatat doi hamuna amang doho inang ima tugas ni sudi halak Kristen saliling ngoluna di ngolu tahun adong warna alpha point ima ditik kita jalo hatani di bata tapar hatutu jala porsea hita majalo Yesus Kristus gawi sipalua di hita ima alpha point ima titik mula alai adong maanon omega point ima hasil sikop ni pakka porsiota dinaro Kristus pada halihon so na na di Filipisada ayat onom naung upukka ulaw na dengan di bagasan hamu patuluson ni idoi sahat roh di haror ni Kristus dia yang telah memulai pekerjaan baik di tengah-tengah kamu dia akan menyempurnakannya pada omega point jadi antara ni alpha point doh omega point na disomma hita nuain disomma hita terus di pai baru asalam tang haporsiota doh pangatusiota di hatani di bata ikolam magurang dalam matoras hita sokon halak Kristen ima guarna once evangelized but forever to renew sahali do hita di evangelisasi di injili alai dukoni terus mah hita dididik diajari mari kita hidatan di bata jala ima semangat reformasi kalau tapi setahun non 21 Oktoberon reformasi di Huria na di reformasi na ipai baru ima Huria na toktong pai baru dirina na pai baru dirina baru jahan Tuhan tani di bata di Bibel teh manginang adong maopat istilah taringot tupak kanguluhon ni halak Kristen na mangulu di antara ni alpha point satu omega point opat on macariko pioponna ikum magudang mahita sian haporsiaon tu haporsiaon sian haguguon tu haguguon sian hasangapon tu hasangapon dala sian asini roha tu asini roha mangulu mahala Kristen from faith to faith from strength to strength from glory to glory from grace to grace mangulu maau sian asini roha tu asini roha ganuari na perpudi hatani di bataon paingotok kita unang ma lupa hita akan rumikot holan alen akan rikot unang magabe fokus hita holan tu gayana desainna
instrumenna, kulitna, ale lupa kita di intina. Dan salah pamujian di boru-borui tu Yesus mertua nai boru-boru na tu buoko. Dan kadang na salah di si. Silas ni rohari jala ima pakkirimota. Dengan do pujian apresiasi. Jala kita pe halak batak ikon lamalo mah kita mengapresiasi. Ay na maulan halak batak mengapresiasi dongan na. Na tu ngapa lalu ja dongan na mengusahon. Dah, kalau songonido, ne mana tongkat? Kalau pensiun sederio situa. Memang nasolo dua situa ne mana maksud tu? Tapi ngono 5 tahun pani. Nomor situ tu amata. Mengula-ulon na kan? Jadi kon lamalo mahalak bataknya mengapresiasi. Pas hatun penghargaan tudongan na. Adong hata-hata nama dokon penghargaan. Madoko pamuzion. Adong hata-hata rupanya madokon. Awesome. Luar biasa. Paling-paling hidup halak batak rupanya. Bukan main bah. Bukan main anak taibah. Jagohian di mana? Alai mau halak batak atar mall rupanya. Jadi dengan do kita mengapresiasi, kita hargai nabi nani dongan. Nabi nain nani usaha ni dongan sari peniba, ya nak kon niba. Perlu doi. Nang pe kita halak na persea, sotung lauro hatta taula sada uglaon jalata hirim pujian tu kita. Ulu mah kita gabe tarhirim. Polo taula ulau tahirim dipuji halak kita. Juk mah kita tarhirim. Bah, agalu jauh HP lesu adonggo. Dipuji, dihargai, dianggap dongan. Jadi mulu kita magula-ulaon, tayong mahatan itu hatta Kolose 20. Nasa si ulahumuna si patu pamuna ulahamu maisian nasarohamuna songon natutuhani dada tujolma. Kalau songoni gawi malua mahita sian beban si songoni. Taula ulaota tayingot pasu-pasu ni Tuhan itu kesempatan dan elehon Tuhan itu tuau mangula-ulaon na dingkan. Ima taharik koto na manginang. Nothing to do with appreciation. Alai molo kita perlu ta argai, ta apresiasi nabi dan idongan. Ta argai halau jauh idongan. Na torasta, na perjulu siak kita. Unang pitorta satu. Sadarion tapaborha amamata situa HR tapubulun memasuki masa purna bakti. Molo kadongat tamadokon omma. Molo kana pensiun omma. Istilahnya askar tak berguna. Ale malu taberang dua mata sapu bulunon, dang yakik kita nggak sudah gugu nanti. Saya liling partina dan di baru amata situa HR tapu bulunon, do keluarga, pikir aka lasni roha aka motivasi do pengalaman nasi dah pikir ya, lagi buih nasi do rupani, babalu ahon, uning-uninganon, wah luar biasa do rupani. Hita pe ruas ni huria tahamulate homai pangulaon niya mata ay molo sahat sahala tu pensiun molo mendokon namanginang berarti memang masuk memang dari manusia seutuhnya matong manusia seutuhnya matong saya liring sebelum pensiun barang apalah utuh di pehorwa alai dung pensiun dung paripurna au magwarna manusia seutuhnya mon ya. Jadi selamat amang situ atap pubulon, rap dohok keluarga, di pasu-pasu Tuhan tama. Ingot tamu, onom manuai, onom tohonan di HKBP. Amai, padita, guru, bibil, diakones, situa, baru hati sedenai, evangelis, onom manuai tohonan di HKBP. Tohonan asing gusian jabatan. Ulu jabatan boy do marsangga-sangga. Ulu habis periodena dang menjabat beban. Ale mulu situa tohonan dui. Dido akap na perjulu tohonan ni asal katana tohoan ma amatasian. Tohoan ma ibana mangulai mangareruti. Jadi mulu akal pertohonan akan apina tujulu dui ala toho ibana tusi. Jala tohonan dia KBP melekat dui. Nang pepensi na mata situ atau bulun, alai mulu hasit tua ini melekat do.
Satu nama mati bana di batu nisannya non surat non namanya situa siadui padita siadui. Allah memang melekat do tohona nih. Lapor sia itu hari do mengalih tohona nih. Naikon radu tata. Boy do marujung tanggung jawab ta tugas tadi paku basu di huriaon. Allah itu tu naubal gamuse. Iri boni Tuhan itu akan lapor sia, tu akan aposona. Taulahum matohona tei. Rap doh keluarga merlasin roha. Waing masa haguguk nilas ni roha muna. Rap doh akka yanak kon pino parmuna. Makalasun pasu-pasu di debata. Nang marumur hamono 5 tahun jalaguk pangulam muna tonga-tonga ni huriawan. Hita pe rap mahita manangnya kon. Yalah sudi mahita manupahyak kaulong nadinggan. Maka mula tehon itu di mata. Pertanyaan mahita. Mauliate rohanami ali Tuhan ala ni hatam na hutangyo kami atamido hanguluat di kami atamido bohal ni partodion nami jala hirimon nami hanguluan na seliling-liling na nalahosal kudo pertibion trap do akan api narhagio na ale na mangulu rodi saliling-liling na do akan na porsea jalan nama meop hatami suatu matuhan hatami lopok tu bagasan rohanami satok tong hupai baru hami ngulu nami diri nami pakirimon nami obar tu hatami mauliate rohanami Tuhan ku ingat hamis ditikion pasu-pasu tu amanam situ HR tapu bulun memasuki masa pensiun na sida pasu-pasu Tuhan akan nani udah nasi dan selaun di tongkat-tongkat ni huriamon ma Tuhan nama bahin jadina pasikop salu na Tuhan nang di hatu tuaon na sida yari na neng roh lehon Tuhan gugur hai paso tu nasida lasni roha rap loh inanami rap loh sudi keluarga pino parnasida manang di dia maringanan tok tong madok mauliate tu tong di homa Tuhan tama puji-pujian dohot hasangapon kolan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Hurian itu hatta marede mahita lasuso mahita pas hatok piliat sada dohot piliat 2 maka mulai tehon pangulau ni amat situa tapu bulun. Mari dia mahita.
Huria di Tuhata, masuk mahita tu acara paborhaton situa na pensiun, ditiki marede hita Roma amata situa 7 loon, marede mahita siat buku ede nomor 10 ayat sada. Hamudongan sahuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Itaida don wangi tonga-tongata na jongjong di joloon ima mata situa hot batahan robet tapubulun doho inang. Na mangula sokon situa di huriata nasa laon di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata. Alani pensiun manang matsohok manasida nuaing siad ulaon hasit tuaut di huriaon. Alani tamado tapasahat hamuletot nero hatta tutu hatta naung madongani jala margogoi kon huhut patau kon nasida nasai dilengon mangula ulaon hasit tuaut di huriaon sahatu na pensiun. Akup ni unedo pasahaton ni rohatta hamuletot ni rohat tunasida naung marhalujahon jala makarocoton ulau tohonan di tonga-tonga ni huriatta di minggu sadarion pabor hatot tamanasida pensiun sian ulaon hasit tuaon. Dihamuna amang situa hot batahan robet tapubulon. Obar tu aturan doh paraturan ni Huria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajowon na satu hamu marhubas di Huria di Tuhatta. Nama dok mauliate do Hurion tu Tuhatta. Napa tauhok kamu marhubas obar tu tohonan naung satu hamu. Nunga digohi hamu panguloyon na pinadatom muna di tiki majalo tohonani. Di pasahat hamudo na pinangilun itu hani nama dok sahat ula tohonan mi. Natamado si habolete honon ni hurion nang akka pangulaon do pakobasyo muna na sedidungon kurang lebih 20 tahun di hurion sayang dia mama perbue na hinubasam muna na sedidungon jala di jalo tu hatai gabi pilihan na khusus mabuan pasu-pasu hagagad dari naporsiado hatutugu ni haporsiado di hurion. Alani tutu mahita saluhut dongan sahuria martangiang tutu hatta martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus si hokop para siroh ajalah para holong ni roh si tutu doho di hami mangasakon holong doho asini roham hami roh tu adupanmu pasahaton hamalaton ni rohanami siala pangurupiommu dina posom nasa lilingon dunga sahat diulan sida tohonan na pinasahatmi. Saibahem maramos akka parbue ni pakubasyon na sida. Jala tupak ma gabi tugu haporsiaw ni sadok huriami tujuluanon. Makirim hanguluan ni saliling-liling na. Saay naposom ma nang amanami naposom nang pensiun mamuka sadarion. Say toktong maramoti. Tung pemarujung ulaon pakubasyon na sida songon situa di huriaon. Say palas marohan na sida. Tuhodo uhut toktong pahipas. Asa tung pensiun aleda dang gabi matsohot yang gumabuan halak tu haluaon di guarmu tangamu nago pasu-pasui mama masu-masu nasi dedi akka hari di nguluna lumu bima di hari hatu tuana asa saya toktong manai do pakho nasida pasu-pasu keluarga do yang akon nasida ro di pino parna asarap mangulupon pasu-pasum do dengan dimasam
akup ni dang lupa kami mangidoho tuhan aka hagaleon hahurangan edongan namion tagad di pakubasyon na salilingon kolong mima na makukupi sa luhut nai pinuji maho Tuhan rodi sa liling na. Amen. Doaing tawigi majo di jahon SK pensiun na siyan distrikta. Surat Keputusan Pensiun Penatua nomor 080-D22 Romawi garing SKPP garing 10 Romawi garing 2021. Preses Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 22 Riau. Berkedudukan di Jalan Hang Tuah nomor 36 Pekanbaru. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Sintua Hot Batahan Tampu Bolon, tanggal lahir Sumbul 14 Oktober 1956, ditahbiskan 2 Desember 2001, pensiun 17 Oktober 2021, penatua HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau dan telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 14 Oktober 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Preses HKBP Distrik 22 Riau, Pendeta Hantus Hutapea STH MM ditandatangani. Alina poso ni mata. Pardokan posniro hadi di bata ama anak doh to di purbadia hu paborkat hami mahamu tu pensiun hasit tuaun sai di parar tuhat tama pakko basio muna nasaledengon jala diramoti mahamu di ari-ari di ngulu muna dope tu tikki naroon. Amen. So ngoni manang inang di pasu-pasu tuhat tambah murab doh keluarga nang pinok parmuna di bagasan lasnya roha. Pasat hamian waing es kaon tu amang sia nama ta preses. Udul mahamu pinasahak ma tu protokol mengatur kon acara tama dok kata. Mulai tema sahak mahita tu acara napasahaton hatanauli hatanadenggan tu amata situa na pensiun na perjulu pasahaton hata sian utusan nirwasta tapasahap ma sian sektor rintis hala amang bepanjaitan opumita. Horsma dihita saluna. Na huholong kami nani hormatan nami amang pendeta resort do inang. Na hormati kami amang pendeta do keluarga. Na hormati kami sudah para halul di Huria terlumai mengikuti acara permingguan di Arianon. Na hormati kami salut na hamu manami do inanami hangi ng pinaribot. Na huhalongi kami yan akon nami na posupulong do remaja.
Tama hita berjul melati tu mata di bata ala asido dan di basana do buhita marsaur di hurion di bagas zoni tu haton imana marsaur hita marhiti hatana tu hala amar situa hair tapugulun do inang hubigi habi nakiling di na mangulahamu di law kasitua ini leleng na 20 tahun. Sada tikinaleleng dua mangol di na mangulahamu di situa non. Di pa bagas rohalami amang di na madali situa kamu ragabo di bulsamu na masa didiki na madala ni situa non. Isarana di pertengahan sektor Sony sermon nang di perkuriaon. Alay malate ma dituhata bonah mutolhas diari sedarion purna bakti magwarna manang pesiun. Alay perlu do pawatan nami amang alang istilah madok peran istri adalah menunjang karir suami. Jadi alay amang dinapakubasi hamu di huriaon nang di sektor nang di sermonan nang di huria segala sesuatu nga di persiatun hal inang segala sesuatu pada bidon nang peralatan nga di persiatun hal inang jadi mulut situa matay inatay be tonggo situa ala nidok malate mang tuala inang jadi soni itu tamu buat sementara perlu bapak utaraku ia di sektor nami sektor ritis saya memang area sangat luas don. Obat masih tuai hami, saya menang pisiun Pak Jar Sedarion, tulunai ma ipe sudah perempuan. Alai kami sangat bangga do di situ nami na tulu hala inangon. Alang ko di patupahami berupa grup WA sektor ritis. Di bawah 2 tahun dengan pertemuan ima di pertanyaan. Alai mati ba di Tuhan. Hala inak situ namin na tulon tetap mengisi artinya yang berupa kiriman siraman rohani. Tuhami melalui WA. Nomor 2 kisah nyata maupun ilustrasi diajak hala inak situ namin tuhami asa tetap kami di bangsa serik roha dohot saling berbagi maupun di dalam doa. Mulate mainang di pergugi Tuhan tamahamu di leo bisu gajang mau bermuna. Suak songoni di calo situ nami amak selitonga. Suatu pilihan yang sangat tepat. Ala amak situ selitonga ala amak situ ada bilang apa kek. Ala amak selitonga on. Saya generasi penerus don yang sangat tangguh. Kami sangat tuju melalui tahun di tebal homai. Ala na tamia sektor ritis. Sangat area sangat luas anggodang luas ta lebih harus kakak inang lebih harus kakak alang rencana pembagian sektor ritisal risis 2 kumata mamang di dahulu kamu amang silitonga ima elelek kami kembali masa itu halaman kasih 2 20 tahun kamang nomor huwasi alang ko di na tua saya pilih reporting ng gok HPX tetek besuada saya pilih keroti kosata di dok HP olor bos rabay hasil iroha. Jadi namang, soalnya akan dipepatah. Kalau ada jalan yang patah, jangan disimpan di dalam piti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Mari kita saling memakan. Sama Tuhan Yesus siap kita diampuni. Izinkan saya berpantun. Dana buatan tempat wisata, Mall Pekanbaru, tempat berbelanja. 20 tahun sudah mang berbakti tambah jasa. Kiranya Tuhan memberkati amang untuk mengakhiri masa tuanya. Soni ma Tuhan wang jadi kita selalu dah dohon matong. Asa huta mardikot dulu banyak waktu tahu tua. Tano tur hatu tahu tua dengan para-para. Ditupak dewa tabe ta selalu gabi satu mamora. Dao mara na tutugulo man ang akaha persyauta. Soni mahamang na boy tatok kami dahil namin melati tuhamang soni nak tuduhata. Marsang ama tuhata melati mati saluna horse mati saluna.
tema diamang, tahu temu muse madokokata sian utusan parhalado ni HKBP Bakabaru. Pinasaha matu amang situa Insinyur S. Nababan. Porasma dihita salhutna nahu parsangapi hami parhalado pangula nagok tiki parhalado dongan situa amanami inanami ruas ni huria suang songoninang nahu haholongi hami yanakon nami remaja naposok. Tapuji ma Tuhata, ala dilihat dope di hita tiki sadarion, marpungu hita di huriaton, pasangapon di bata, marhite huria ni Tuhata. Songon naung tapai hutihut nakingan, sadarion acara paborhaton hasituaon situa HR tapubolon jalanunga mardalan dohot denggan dihamu amanami situa HR tapubolon dohot keluarga adong do kelebihan mangon na perjolo mace malodo amangon maruninguningan marpoti maredde jala setiap adong ibadah kebaktian pamasu-masuon nak partupulun seiradiru amangon lahu mangulahuni. Na paduahon keterampilan manggabar selama hami di parar tahun muladong kegiatan pembangunan amangodo na manggabar lumubima naupteida pagar ni huriata amangodo pasipulhon gambar di sudi. Alani amang mauliate ma di pakobasyo muna di hasituo muna di huriaon lebih kurang 20 tahun hamu mangula. Nian diakka perdalanan ni hasituaon arong doaka pergumulan arong doaka hamaulon alai toktong di bagasan hasitiau kamu madalani hasitua munai jala di bagasan sadarion molotunga dong akka parsaurata nahurang dinggan salpuho kamu mai unak pula buat kamu tujawu alani marhite acaron sudi parhalado kami mana mewakili pasahaton selamat madalani hasituaun ma hamu anggiat di pasu-pasu Tuhata hamu dohot keluarga dang akayanakon mangula toktong di masyarakat di hasitua muna nak penang lepas ulau muna di huriaon alai di masyarakat dang lepas hasitua munai songon naidok ni paditena king lohot do hasitua munai di hamu alanina parpudi siak kami napurat tano-tano rangging masih ranggongan molotupe so mangula behamu di huriaon todita ma masih gonggoman songonima hata siak kami mewakili parhalado mauliate ma dihita saluhutna botima. Pinasaha ma tu parar taon lau pasahaton cendramata tu amang situa nang keluarga na pensiun.
Jadi songonima di amang situa HR Tapu Bolon do di kakak di inang nakinung ngarap tabugi SK na tinatanganan ni amang pareses ima pensiun sa situa marhiti di hamu amang do taminang nunga masegudang naok pinato pamuna di uriat taon lahu pa di mundimu uriat taon alani sa luhut na ruas ni Huria siya mulai sekolah minggu remaja na poso bulong damang day ng rodi sule para ladun hurat ado kapadita pasahaton hamulia to ni roh nami tu amang do twinang alani dison di patu pa Huriai songon cindera mata otik susadia ini cincin bukan sembarang cincin tapi cincin terbuat dari emas 20 perangkat pensiun bukan sembarang pensiun tapi pensiun yang islaks dan menjadi berkat otik susadia nabu ini patu pa Huriai dohonom mas songon hatan itu tua titin na tinopa gulang-gulang para una tuk songon pinatupan ni Huriai na bulo ni amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Gereja HKBP Pekanbaru, Jalan Hang Tua, nomor 20 Pekanbaru mengucapkan terima kasih atas segala pelayanan Situa HR Tapu Bolon dohot keluarga Oma sebagai tanda jasa Tuhanmu. Kasih Imam Situa. Laos digijang mara amang Situa Tapu Bolon molo inang alah orang tahapak nasida boy mahudul. Inang boy mahudul di tempat. Pinasahama mandoko kata sian amang Situa HR Tapu Bolon na pensiun apalah ditikyon. Pinasahama. Oras madihita saluda. Na pinarsangapan amang pareses manang na mewakili. Na pinarsangapan padita resort dot pangulan na goktiki di Huriaton. Na pinarsangapan dongan situa parhalado HKBP Jalan Hang Tua. Nah di parsangapan ka situan na pensiun na totong mabain sada masukan tu habis sadiri na pinarsangapan ama nami ina nami na tua-tua nami na toktong makahulungi hami songon dongan manang na songon ianakon na huhahulungi hami ianakon nami na po sa bulong remaja ng sekolah minggu mauliate maitu hatta ala dilehod daw sa darion ari natiur hahipasod dihita dohot dami na sumurong na siya Tuhan ni marnami sonak kita di bagasan corona na pinarbiadianon pasangapon de bata marhiti-hiti permingguan ta laos manguduti di acara
na pinamasa ni huriata Tuhan bisa diri do keluarga. Naung mangula di huriaon purna bakti ma apa na disadarion. Godanggo huilalahami na hujalo hami na uli na dinggan siya kamu ama nami ruas ni huriata marhite-hite huriay. Mula tinunok ko nami secara moral, secara material, gunang do hujalo hami. Sehingga matutu tuhatan na mabalosi tuhamu ama namin na nami anak ko nami na mabayin na uli na dinggan parbuan ni holong na si tuhata Tuhan bisa diri tuhata ma napasahato ni mabalosi tuhamu pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga marliba gada asa bago na marhal to mana tubuh di rubian oras mahami na majalo parbuan ni holong mo marliba gada ba na matumo na si tuhata hamu na mga lehan. Jadi pos dorohan nami di radio muna majalo minta maaf nami. Au sadiri selama 20 tahun orang lebih mangula dia tuk swadong na orang lebih dia kababainan pakatayon pangalakayon do akan asing alani mangido hami tu saluhu turuas de huriata mapok kamu mahami di si lumubi dong aku situa sektor songone ruas nasa sektoritis belganay holong munay tu kapagula na urasa kami sebagai situa diaka hari dia mu tikimu molo adong do sen hami para lado lao mangido nahobar mendukung program ni huriata itor radio hamu patu pahoni jala cepat merespon suak-suak ni dong situa unang marnalu jahamu atinang tungpe nang purna bakti au boloronggo naboy si subakonopku dia kapikiran doka panuturion radio diau nate suak-suak ni dihita manawina nami so najamita ni amata padita nakin dang nalay pasaw gabi situa holan pangulaw kilo di huriay na gabi purna bakti jadi molo tungadong laboy si bainok ko di huriat taon melalui karuas di huriat taon radi mahamidisi asa di pangugi ni pakatayok ko alarong panon acara ibag kuriay dia ka haurang aki gala-gala si telu pardagul-dagul molo na tong urang lobi akapaben aku mana mamang apul-apul ima ujung ni pagkateon nami mauliate madihita mauliate rito hata oras mahita suluna Marede mahita, laos jongjong mahita saluhuna.
Tatangnya kom mapilian naung tapapungon, martang yang mahita. Hali di mata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni sa luhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat kami masya na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajao mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman namin na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, sokon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesa madusa nami, songong panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Disodak kon Tuhan de batama buhina tu ho, jala asi marohana mida ho. Didopak kon Tuhan de batama buhina tu ho, jala di pasaor homa damena tutodnim. Selamat hari Minggu ma di kita sudi.